waqtigaas jecel ilaa hadda jacaylkaaga miyay qarsanaysan wasaq nacas hadda maxaa sugaysaa laabtaadii gelino naqso laba aan goyno aana gurin bisiyaal dhale oo aana gurin macaliya xigta oo aana gurin bilbiskii dhaxay oo aana gurin ulukayeel haddaan gorgor duulayo aan diyaarad noqon lahaa kiine hawadiya daruurahan sada waa filaa halka dunida joogta usimnunie mcheke tu kama ndugu yangu umepotea njia. Adui wako wengi kweli kweli, wengine tunakula nao tunacheka nao, lakini hakupendi hata kidogo. Anatamani asikuone kwenye mazingira yako, lakini ndio basi tena alichokitaka Mwenyezi Mungu kukifuta itakuwa kazi kweli kweli. Sikia kitu kitamu kweli kweli, hata pale binadamu anapotaka kukugusa kwenye engo zako, wala katu usimchukie. Adui mcheke tu. Let's go, let's go. What the hell of an ass? My nigga, I said, baby. Hadba soo rogaal celinta ha ku